KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak i ngei le maw? Tuni in ah bang thu gen ding hiam cih leh leitung thuthang lam gen suk dih ne maw? Pu Donald Trump pen kisuam lup sawm hi mate. Tua bel leitung bupi news lakah a thang vangvang thu maw? Tua gen ding hiang. Tua khit tak ciangin ah, tua pen a kisuam lup sawmna pen tu in ah a bangzah veina hi mawk hiam cih maw? Tua thei lote dingin ah genna hi ding a, tua ciangin ah Lebanon gam kim zong pen nasia takin ah buaina om mawk ahih manin ah tua vai zong gen ding hi hang. Tua ciangin ah Lebanon gam lama migilo omte pen thautawi kipawlna pawlkhat in ah ko ka huh ding hi ci se lai ve. Tuate vai zong pen Israel-te zaknop dan nam bel hi peuhmah lo photphot maw? Tua zong thei nuam ding i takteh. Ngana ah Iran gamah buaina a piang thak khat om in ah amau gam sungah tua thu gen ding hiang. Gukna ah Iran gam sung mah hi in ah, amau i mipite upmawh lo laitaka mate man kisuang in ah tu laitaka a kumpipa mahmah uh zong, Mojtaba a kici zong pen si hi kha ding hi cih tua thuthang khat om in ah, thuthang nih om in ah tua zong gen ding hiang maw? Tua ciangin ah a tawpna lamah pen bang gen ding hiam cih leh Japan gam buaina gen ding hang a, tua in ah bangteng lawh thei ding hiam cih leh Ukraine le Russia, Sen, Taiwan cihte pawl khawng zong maw, i video ong sau luat kei leh tuate zong pen gen suk sawm ding hi hang. Awle, KT channel thangpi ang etsak tangtangte tungah nakpi takin ka lungdam hi ci ong gen pha kik nuam ing in ah, tua ciangin ah Super Thanks panin ah sum le pai tawh ong huh, sia aw, kong panpih theihna dang om kei ci a tua dana thangpiate tungah zong nakpi takin ah ka lungdam maw? Tua ciangin ah, subscribe ong pia nai lo ang en pen 31% bang om lai i hih manin cin i kingen tangtang a, tu in ah, i kithumnate ci phial ding hiam aw, i kingetnate ci diam aw, ong thupi sim in ah subscribe ong pia ngeingai na hih manun ah nakpi takin ka lungdam in ah, tua tengah bang om hiam cih leh subscribe ong pia tampi tak om banah za ah 29 kim in ah tu in subscribe ong pia nai lo maw? In ah ong en lote bel lai le subscribe ong pia thei lo ci ni in ah, a yang ong en a, i video bawlte a hoih a hoih kei zong in ah a thangpia tangtangte nong piaksana tung uah ka lungdam a, subscribe zong ong pia vet leu cin pen nakpi takin ah ka lungdam zaw lai hi cih maw? Ka lungdam zaw lai ding hi. Awle, i thu ah lut suk ni in ah, news gen cih pen i gengensa mah bangin ah lakna in thu tampi tak na sai in ah, tua ciang a gente in zong thu tampi tak sai hi cih bel i theihsa hi mate. Tu in ah i gen masak ding in ah bang kua thu tawh pan le hang lunggulh ka hiam cih leh Pu Trump i thu tawh themcik khat bul pan suk leng ka ut hi. Tua Pu Trump i cih pen kua Pu Trump a hiam cih a thei lo om zazen nawn kei vak hang in ah hih channel a en ngeite buang a dingin bel amah tawh kisai in ah American kumpipa hi in ah, amah pen lamdang mahmah hi ve, kisuam cih taka kisuam hi mai. A nasepte pen hoih cih taka hoih ahih manin a ci zong om in ah, pawlkhatte in pen hoih lo lua mahmah ahih man suam a ngah hi a ci zong om in ah, tua bel nang i muhdan, nang i tongtat cet khat maw, nang i khentatna khat bel om lel in cin ah, Pu Trump tawh kisai in ah amah pen bangbang ahi zongin ah na bel semsa ing. A hoih le hoih lo bel ei muhdan tek ci ni in ah, bangbang ahi zongin ah na sem mahmah hi. Na sem mahmah ahih manin ah a hua zong tam mahmah hi ci leng kikhial lo pah ding hi. Ai diam? Na sem lo khat pen kihua thei lo ai ve. Mi om hithiat khong, khuapi sungah vakvak khong, bangmah hih vet lo khong pen langbawl a, kaplup zazen ding donga vaihawm bel kul peuhmah lo hi. Ahi zongin ah Pu Trump pen na hong sem mahmah mawk ahih manin ah, tua nasem pen na a sep ciangin ah hoih a sa mahmah mi tampi om in ah, hoih a sa het lo mi tampi mah na om ahih ciangin ah tua panin ah galhau hong suak hi maw? Tua ciangin ah gal nei lo mihing om zong kiom ding a, ahi zongin kumpi taktak in ah gal nei pian, ahih kei leh langlam ci zaw ni maw? A lam, ama thu kituahpih loh a langdo pawl a phoih ci diam aw, group, Mangpau kawmpak zaw ni in ah group om hamtang hi. Tua hi in ah langbawl ahi ta zongin ah kikaplup sawm den kei cih bang pen US lampang panin ah hih pen bang hanga hih dana om thapai, gamdang zong tua zahpi om lo napi in a bang a ci mawk hiam cih pen ngaihsutna om thei mate. Inah a lungsim uh hih America lamte pen bangci dan hi a, kiphatsakna maw, kei Pu Donald Trump kaplup sawmpa hing cih dan lai a, bangci a Mizoten pen bangci uangtau cinah ei pau inah kihihsakna khat a nei uh a, minphatna khat a la phial liang uh hiam cihna huai maw. Na hoih hethet lo hinah hih tawh kisai pen mi suamlum, thugen lai kaplum cih mah a tuamtuam USA gamah pen om phadiauh se mawk ai ve, amau pen zong uk zong ahi kha tam cihna huai phial maw. Hih pen kikhel mahmah ding hi. Inah a hoih het lo hi. Tuma inah a kumpite khong zong a kisuam om ngei zel ai ve maw, USA gam pen. Tua ahih cianga kiven mahmah ding. Tua cianginah thau tawh kisai pen ei a muna om hi hanginah a kigen i zak sawnsawn in, thau pen ut dandan a kilei thei cin, ut dandan ahi kei phial zong bel kizuak, sai a van i lei dan a kilei thei cih bel hiamtang ding hi. Tua hi cianga thau khawng tua dana lei theih nam ahih le bel mipi pen i lungsim kibang lo ahih cianga, kei si ding, mi tampi zong si ding cih dan lungsim a nei mawkmawk zong peuh om kha thei ahih cianga maw. Tua ahih cianga thau pen mipi tungah deihtaka a lom a ha a ci phial liang dia maw, a tun theih nak le bel gam pen senpi lolo pian ahi ve maw. I kiven kul mahmah cihna suak ve maw. Ina, tua ciangin a genten a gen lai uh ciangin a bang ci hiam cih leh, tua banga Pu Donald Trump pen kaplup sawm den kei a a pai theih zelzel uh, amau i khan sung ci diam aw, room sung khawng a va lut thei uh ci diam aw, amau i inn, tutkhopna maw taw, tua dana an nekkhopna mun bang a va tun theih. Hih tawh kisai in US te i bangci dia security lam pen, kivenna lampang pen a hoih het lo, a pawhzawh mahmah, a sitik vet lo ci diam aw. Hi mawk hi, mipi khat peuhpeuh a ut banga a lut theih ziauziau. Hih dana kumpite i hun thupite khawng a nawngkaisak zah dong dia a gamtat thei uh pen security lam pen a ne mahmah, a ne ci leng Kawlpau hi zel in, security lam pen a thau hat lo hi, kician lo hi. Gamdangte tua dan kumpite i gamtatna nawngkaisak zo tham tam lo hi, ci-in a gen zong om hi. Hih tawh kisai in bel ahih leh nang zong na muhna dan, nang zong thuthei mahmah khat na hih manin, na muhna ciang om in ci-in, US kumpipa pen bang hanga hih zahtaka kinopneh a, bang hangin hih danin ama khiang tung dekdek phial in mi a pai theih, nuamtak khawngah a kap thei uh pen bang hang hiam cih bel nang i ngaihsut dan ci ni. Tua ciangin hih tawh kisai in bangci gen uh hiam cih leh, thau pen nga vei panin giat vei kikal khawng pen thau ging hi ci-in, tua a kap sawmpa pen va pai vingveng in a guard-te va phu phei, kawm le kap phei thuah pah dan ahi ve. Tua hi cianga a guard-te khat pen liam in, tua lo a dangte bel a liam om loin lawmten bel na na man zo pian pah hi leh kilawm in. Tua tengah thau ging a zak uh cianga inn sung lamate zong pen nuamtaka an ne ni cih bang peuhmah om thei nawn lo ahi ve maw. Thau ging zak khit nungsang a koici a bang ci cih khat hong hi dingin. Tua hi cianga Pu Donald Trump zong pen a nuamtaka tukim lai pen amah a vengte in, guard-te in samkhia in, a zi zong lakhia in, tua ciangin JD Vance, Vice President zong lakhia in, amau kianga tute bek kinusia. Kinusia in a yang sabuai nuai lama kun suksak in, amau mi thupi vive ahih ciang vua, guard-ten pen limcin mahmah a video ah zong i muh ciat hi mate. Tua hi in, tua zong a video ah zong suaksak ding ka ci hi in, ahi hang, kei zong, bangci a copyright khawng i ngah khak ding kidah veve maw. Themthem om zeuhzeuh pian tawh kibang pian ahih ciang i channel hong siat khak ding dah ing in, hih dana mel kimu a hong hih zaw hi mai ing in, nidang ciangin a hoih zaw in zong vaihawm to zel ni in. Tua khat ci ni in, tua ciangin hih a kapte tawh kisai in, a kappa tawh kisai in mihai hi het lo hi. Mihai hi lo in, amah pen ahih leh a kiman khin pah sam in, bang ciang thubuai bawlsak ding a, bang ciang mawhpaihna nei ding uh hiam cih bel ahih leh, teltaka a gen bel om nai lo mate. Tu ciangciangah tua dan bangmah om nai lo hi. Tua ciangin tua Pu Trump pen ahih leh a thumvei kikap sawmna ci diam aw, kisuamlup sawmna pen thumveina bang hong hi ta hi ci-in guard lamten zong pen, thugen theihna neiten zong gen in, Pu Trump tawh kisai bel ven zong haksa pian, gal zong hau pian zong hi mai ding maw taw. Tua hi in ah hoih taka a ven zawh suak ding uh leh a nuntakna a kep zawh ding uh pen guard te i tavuan hi photphot mawk ahi ve maw. Tua ciangin ah Pu Trump a kap sawmpa pen a khauh pai veve dan ah thau bek tawh pai lo in ah tem zong kua hi ci ve. Tem zong pua in ah thau tawh kap dingin tua ciangah a lu khawng lak sawm phial liang hiam a kici maw. In ah khauh pai peuhmah e amah zong maw. Tua ciangin ah amah tawh kisai pen California mi hih tuak ahi ve maw. California mi hih tuak in ah pilna zong a nei veve khat hi. Tua ciangin ah buaih khawng zong a la khat hi mate. Buaih zong a la khat hi in ah mi thupi mahmah khat hi. A lungsim paikhial kei leh mi maimai zong na hi tuan lo hi leh kilawm ahi ve maw. Tua ciangin ah tua hih pa in ah migilo pa in ah a kap pa guard pa bel ahih leh zato kipuak pa in ah a hiang tua zahpi in ah limliam lo ci. Amah pen kidalna khawng na na bulh bilbel ahih ciangah phadawm mahmah hi ci maw. Limliam lo hi ci. Tua ciangin ah hih pen kipawlpih nei maw, ahih kei leh kua i sawl hi a, bang department te i sawl hi a, kua tawh kizom a kap lup a sawm hiam cih tawh kisai in ah thukanten deihtakin ah a kan uh ciangin ah bangci mu hiam cih leh kipawlpih pen nei tuan lo ding hi. Amah le amah a hih dan a a gamta ziau hi cih pen amau i muhna maw. Amah a langdo i party te i ngimna hi cih dan khawng bangmah om tuan lo maw. Tua ciangin ah thumna lut suk ni in ah Lebanon lam buai mahmahna khat om in ah tua pen bang hiam cih leh IDF te i cih Israel galkapte le migilote pen buai san mahmah uh ve. Tua pen bangci dan a om hiam cih leh IDF makaite in ah bangci hiam cih leh hih migilote in ah kilemna a kibawlsa pen susia hi. Tua hi mah bangin ah hihte pen thuh kik loh phamawh hi, kap loh phamawh hi ci-in ah gen maw. Tua pen bang hang hi a gen hiam cih leh kum 19 a pha pan khat, tua pen Hezbollah te in ah na na that, na na kap lum uh ahih manin ah IDF Israel galkapte pen nasia takin ah a hehna uh sosang. Tua ciangin ah Israel kumpipa in zong thugenna nei in ah bangci gen hiam cih leh hih a gilo a ngongtat mahmah Hezbollah te pen nasia taka ka kap uh kul a, tua hi mah bangin ah hihte ka kapna ding uh tawh kisai in ah kilemna pen a kibawl hi napi in ah amau susia masa bek hi lo in ah tu in ah bal kekin bal zan gai suak ahih manin ah nasia taka kap ding ka hih man un ah na na kidawm un ci-in ah, tua kima om maw, Lebanon kima omte, Lebanon gama i hih a gal migilo a cihte uh Hezbollah te i omna kima omte pen na na kihem un ci-in ah a gen ahi hi. Tua bangmah in ah IDF i cih Israel galkap lampang panin ah thuneite in zong bangci hiam cih leh Hezbollah te tawh kuamah kipawl kei unla, tua ciangin ah amau i omna kim nai limlim ah zong kuamah na om kei unla, na na kihem un, manlang takin na kihem un ci-in ah thu pia in ah, khua thum khua li bang pen kihem dingin ah thu pia hi ci-in ah gen uh hi. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah Hezbollah te in ah dawng kik in ah bangci dawn hiam cih leh Israel te aw, no ko hong kap sawm na hih uh leh ko pen khuapi guah thuak bangin na thuak mawkmawk lo ding hi ung. Thuak mawkmawk lo ding ka hih man un ah no lamah zong bang mu ding na hi uh hiam cih leh a muh nop mahmah, a kihtak huai mahmah missile le rocket teng leng ziahziah lel ding hi ci leuleu ahi ve. Hihte gel zong pen ta hi mahmah lo, kito cih taka kito banah a kinuai taktak den uh ahi ve. Langlam langlam in ah sihna liamna baina bek om den maw. Kithutuak thei mahmah lo, Israel ten tun kap dinga mipite na kihem un ci thu pia. Hezbollah te in ah nong khoih taktak peuhmah vua le pen na gam vuah a muh nop het lo missile lengte, rocket lengte pen na mu ziahziah mai ding uh hi ci ta leuleu ahih cianga hihte in zong vau kik maw. In ah hihte gel pen bangbang ahi zongin ah a kilem thei ngiat lo. A sawt lo a kua zawzaw hiam khat pen in ah a lel hi leh a hoih hi in ah lel zaw khawng om lo a kum sawtpi ahi cih toh le pen lauhuai mahmah ding hi. Gal gimnam mahmah bek hi lo in ah a tungtung hi tam mawk ahih ciang maw. Tua ciangin ah hih tengah kuate hiam cih en zong tam gen ngei kei hang in ah, COFORD a kici thautawi kipawlna maw, COFORD thautawi kipawlnate in ah bang thu hong gen mawk hiam cih leh lamdang veve maw. Tuate in ah thu hong gen in ah, amau i gen dan in ah gen leng, IDF i cih Israel galkapte pen migilo, mingong tat mahmahte uh hi in ah, amaute pen hoih bek cih zong a thei lo, khengval takah a gamtang den, mi man in ah, kaplum in ah, a that den thapaite IDF te ahih man in ah, bangbang hi leh hihte in ah khawl hun zong thei lo, kido zong tawpna mel zong a thei nawn lo, a zong sang khin uh hi mawk ahih manin, hih zah takah migilo, mi soksolawlte pen do siang kul mai ding hi. Tua mah bangin ah ko pen Hezbollah lamah ka pang ding uh a, Israel-te pen ka do ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a gamtatna uh khial lua uh hi. A gamtatnate uh hoih vet lo hi. Tua a hoih vet lo gamtatna pen tuni tutan dongah khawl nung ci ngei mahmah lo in ah, zop suak sawmsawm thapai den uh ahih manin ah, leitung a dingin ah hih Israel-te pen nawngkai lua mahmah hi, ci mawk ahi ve. Leitung a dingin ah nawngkai lua mahmah hi, ci mawk ahih manin ah, Hezbollah-te lamah ka pang ding uh hi, hong ci hi ta mawk ahi ve maw. Israel in bel kihta tuam peuhmah ken cin ahi hang, hih thautawi kipawlnate pen ahih leh thautawi kipawlna zong a lian lua ahih loh hang a neu lua pawl bel hih tuak lo in ah, Hezbollah-te sangin zong a lian zaw kha tam maw ci-in ah media pawlkhat a kigen maw. Tua ciangin ah ngana lutsuk pahpak le hang, Iran gam a thupiang vai tawh kisai in ah gensuk ni in ah, Iran gam ki-ukna a langpang peuhpeuh pen Iran-te in ah bang ci hiam cih leh that pahpah lel uh ahi ve. Tua ciangin ah kumpi a langpangte zong pen that pahpah lel. Ei Kawlgam sang bel cian, cian mahmah cih ding ahi ve maw. Kumpi langpang a om a, a theih nak vua le pen khailum in ah that hi pahpah lel hi. Mipi mai-ah khailup om a, thau tawh kaplup a thah om a, ngawngtan a thah om in ah, thahdan nam tampi nei in ah that ziahziah den hi. Tua mah bangin ah tu nai mahmah in zong pen Iran gam ah pen mipite in ah a kumpite uh vaihawmna hoih a sa lo mi tampi om ahih manin ah langpang pian om hi. Tua mah bangin a muh bangbang uh pen man miahmiah in ah, a that ziahziah hi mai hi leh kilawm ahi ve maw. Tua mah bangin ah kithahna, sihna, manna pen Iran gamah limtun mahmah hi, cih thuthang om hi. Tua ciangin ah gukna lutsuk ni in ah, Iran kumpi thakpa Mojtaba a kicipa zong pen si ding hi ci-in ah ki-ummawh ahi ve. Tua pen bang hanga ki-ummawh hiam cih leh, nunglam in ah i gensa bel liam in bai in ah, a mai khawng ah zong liamma khawng a tuamtuam tuak ahih manin ah, mipi mai-ah ding le mipi mai-ah kilak ngam lo hi ci-in ah gen ngei khin hang in ah, tutung ciangin ah bang ci dan a om mawk hiam cih leh, a gam uh khuapi laizangah tua ama hih Mojtaba i pa maw, kumpipa masa, Israel le US te in ah a thahpa uh, tua pa i lim a lai-ah a lian deuh in kisuang in ah, tua lo pen a kimkot ah uliante, a si khinte i man pen a neu nono in ah passport dan in ah kisuang zeizai hi ci. Tuate lakah pen hih Mojtaba tu laitakah Iran te i kumpipa dan ah a kigengen pa pen, tua pa i man zong tuang hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah hih pen a liamna thuak zo nawn lo in ah si ta mai ahi tam maw cih hi in ah, a kithei nungta pen ah pen amah pen, bangci a ki-atna ah khuaiseih ci diam aw, a ki-atna khan ah thum vei bang a ki-at khin hi kici hi ven maw. Tua en zong gen ngei khin hang, a ngai tangtangte in bel tel lai ni hang in ah. Tua hi in ah, a ki-atna pan un ah sihsuah mai hiam cih khat ngaihsut om hi. Tua hi tak ciangah hih a makai lulok mahmah, a liantham mahmahte i mante a suanna uh tungtawn in ah, a kumpite uh ahi, Iran kumpi lam, galkap lamte ahi zongin ah tuate in ah thupulakna pen bangmah nei ngiat lo mawk uh hi. Tua hi ciangah hih tawh kisai in ah a si khin teng man hi cih zong gen tuan lo, a si lo teng i man hi cih zong gen tuan lo in ah bangmah gen lo. Media lamte in zong bangmah thu gen nei tuan lo uh. Tua hi tak ciangah hih tawh kisai in ah media lian lam le nitumna lamate in bel a si teng man a suangkhia uh hi ding hi ci-in ah gen uh ahi ve maw. Zong upmawh huai pian veve lel mawk ahi ve. Tua hi ciangah US le Israel te i kapna hangah a si pahte le a liam a khoih tohtoh a si kik teng i man pen a kisuang hi ding hi cih pen upmawhna le man taktak ding hi cih a gen ngam phial uh hi mai e maw media pawlkhat in. Tua ciangin ah sagihna a tawpna dingin ah Japan gamah guai nung deuh in ah zinling ci veng maw. Tu leuleu ciangin ah zinling lam hi lo leuleu in ah mei kang, kangmei. Koiman zaw ia comment ang gelh pak dih va guai. Kangmei suak ci dih ia, mei kang suak ci dih ia. Gamkang ci phot ni maw. Gamkang in ah tua gamkang pen nasia mahmah in ah lei lampang pan a kiphelh, phelh zo lo, huih lampang pan phelh, huih lam i cih ciangin ah vanleng khawng tawh maw, phelh ziahziah in ah tu dongah phelh zo nai lo. Tua hi ciangah bangbang hileh lei lam tawh, huih lam tawh, tung lam tawh a kiton in ah panghuan in ah phelh ni ci-in ah phelh ziahziah uh. Tu ciangciang kumpite in bangci gen hiam cih leh, mi 1300 val pen mi tat ci leng la Kawlpau hi ven ci-in ah maw ta, mei phelh lamte, mei kuang sumit phoihte ci mai ni. Tuate pai ziahziah ta. Ahi hanga lah mit theih mahmah lo ahih cianga, tua kimnai-a ama i paidan tawh kizui-a khua omte, a lauhuai dingte pen kumpi in ah na na kituah un, na na kihem un ci-in ah thu pia uh maw. Tu-in ah mi tampi tak pen kituah ziahziah cih thu ahi hi. Tua ciangin ah leitung hi mawk ahih cianga pawlkhat pen zinlinga buai mahmah om e. Tua cianga pawlkhat pen galdo a buai mahmah om e. Pawlkhat pen hih meikuang lak pan ahi zongin, huih lak pan ahi zongin, tuihual lak panin kikep nadinga buai mahmah om. Russia te le Ukraine bang kido a nitum buai mahmah uh ci ni. Sente le Taiwan zong kingim a nitum pian den kei mawk ahi ve maw. Ina, tua ciangin ah Israel te le Hezbollah te lah tun buaina sosang semsem hi. Tua ciangin ah leitungah i pa pen dana i tuat ahi US te le Iran te lah koici ciang tung ding cih kithei lo mawk ahi ve maw. Bangbang ahi zongin ah guai aw, i leitung pen Pasian kammal a tangtung hi zaw hi lo hiam cih i ngaihsun ngei hiam? Ngaihsun ngei dingin hong um mawh ing. I leitung pen Pasian ka hun hong nai ciangin ah kidona tuamtuam, kilem lohna tuamtuam tam ding hi, na na ci-in ah, tua ciangah a hun pen hong nai mahmah ta hi. Niute zong pen ngai kei ni ci kei hang, gen kei ni zong ci kei hang, ahi zongin Pasian thu mah bulphuh masa ni in. Tuate sumzongte in sumzong ding hanga, i sumzon dan pen niu gen tawh sumzong om ding maw tawh, mohbawl tawh sumzong om ding, lokuan tawh sumzong om ding, vokkhawi tawh sumzong om ding hanga, i sumzon dan bel kibang kei ciat in cin. Ahi zongin nambat khatna Pasian mah masak tiuteu a, tua ciangin ah nambat nihna i nuntakna ding sum le pai a kisam bangte a sem thei, a zong thei kimciat ding le Topa ading, Jesu Khrist adingah a nungta kimciat dingin mimal kim Topa na thakin thupha hong pia ta hen. Amen.